Halo semua, apa kabar? Kita akan lanjut lagi belajar React-nya ya, yaitu kita akan belajar membuat custom hooks. Jadi, apa itu custom hooks? Custom hooks adalah sebuah function yang kita buat sendiri dengan awalan kalimat use. Contohnya seperti use toggle, use fetch, atau yang lainnya. Dan dapat menggunakan hooks yang lain. Jadi ketika kita membuat custom hooks, kita bisa menggunakan hooks yang lain di dalamnya. Lalu apa saja aturannya dalam membuat custom hooks? Yang pertama, harus menggunakan awalan kalimat use, supaya React ataupun developer yang lain bisa tahu kalau ini adalah hooks. Kemudian, hanya fokus pada single responsibility. Jadi, buatlah custom hooks tersebut hanya memiliki satu tanggung jawab atau satu tugas. Kemudian, berikanlah dependensi yang diperlukan sebagai parameter. Contohnya, ketika kita melakukan fetching data, kita akan membutuhkan yang namanya URL. Nah, URL tersebut bisa kita jadikan sebagai parameter. Dan untuk aturan yang lainnya, bisa teman-teman cek pada link di deskripsi. Kemudian, manfaat apa saja yang bisa kita dapatkan? Yang pertama, kode kita lebih mudah dibaca ataupun dipahami ya. Jadi pada komponen React kita, kode menjadi lebih sedikit dan kita bisa membacanya atau memahaminya lebih mudah lagi. Dan selanjutnya dapat digunakan di beberapa komponen alias reusable. Jadi kita buat satu custom hooks bisa digunakan di beberapa komponen yang lainnya. Yang terakhir tentu saja menghemat waktu karena sekali kita buat bisa digunakan di komponen lainnya. Lalu muncul pertanyaan, kapan membuat custom hooks? Ya, ketika kita memiliki beberapa komponen melakukan hal yang sama. Misalnya, di komponen A melakukan fetching data, dan kemudian di komponen B melakukan fetching data juga. Nah, di sini teman-teman bisa membuat custom hooks-nya. Jadi seperti itu tentang custom hooks. Selanjutnya, kita langsung mempraktekkan cara membuat custom hooks. Oke, untuk sampel project-nya, saya menggunakan hasil dari latihan kita sebelumnya, yaitu membuat aplikasi Quote. Di sebelah kanan teman-teman, ini adalah tampilan aplikasi Quote-nya. Selanjutnya, saya ke komponen Quote. Di komponen Quote, kita telah melakukan fetching data. Nah, untuk logic ini, kita akan jadikan menjadi custom hook. Untuk itu, buat directory yang bernama hooks di dalam directory src. Di dalamnya buat file yang bernama use fetch.js. Kemudian buat export default function, yaitu nama custom hooknya use fetch. Ingat ya, dalam membuat custom hooks, awali nama custom hooks-nya menggunakan use. Setelah itu, untuk isinya tinggal kita copy dari logic yang telah kita buat di komponen quote. Balik ke komponen quote. Saya close dulu ya untuk sidebar-nya. Copy dari state quote sampai dengan use effect. Copy. Setelah itu ke use fetch. Paste. Kemudian import hooks dari React, yaitu use set dan juga use effect. Setelah itu ganti nama state quote menjadi data. Untuk setternya kita juga ganti, tekan Ctrl D, kita buat set data. Kemudian untuk bagian fetch-nya, di bagian URL-nya kita tidak buat secara statik seperti ini, karena akan digunakan di komponen lain ya untuk custom hook ini. Jadi kita cut, ganti menjadi URL. Kita jadikan dependensi, yaitu di sini kita berikan parameter di use fetch-nya,
URL. Setelah itu, kita pikirkan dari custom hooks ini apa yang mau digunakan. Nah, di sini yang akan digunakan oleh komponen lain yaitu state data dan juga state is loading. Oleh karena itu, kita akan return di bawah sini. Kita buat return objek yaitu data dan juga is loading. Kalau sudah save ke komponen quote, kita hapus dari state quote hingga use effect karena kita sudah tidak menggunakannya lagi. Kemudian ke atas kita juga hapus hook dari React. Kita buat di sini variabel const URL. Kita paste URL yang telah kita copy. Kemudian kita gunakan custom hook yang telah kita buat, yaitu use fetch. Kita berikan dependensinya, yaitu URL. Setelah itu kita tangkap const, yaitu data, dan juga is loading. Sini saya akan membuat alias untuk data, yaitu namanya quote. Kemudian di bagian function random quote, untuk isinya kita berikan komentar dulu ya, karena saat ini get code-nya telah kita pindahkan pada custom hooks. Kita berikan komentar, setelah itu save. Bisa teman-teman lihat ya, di sini, di aplikasi quote-nya, kita berhasil fetching data. Kalau saya refresh, aplikasi kita tetap berjalan dengan baik. Setelah itu, kita akan menangani button generate ya, karena saat ini button generate-nya belum berfungsi. Untuk bisa membuatnya berfungsi lagi, kita akan menambahkan state baru lagi di custom hooks kita, yang bernama need fetching. Sini saya akan copy saja untuk state-nya. Untuk isinya, tetap ya, boolean, yaitu nilai defaultnya false. Namanya saya ganti menjadi need fetching. Setternya saya ganti jadi set need fetching. Dan kemudian kita gunakan state need fetching ini di dependensi use effect. Karena nanti ketika kita klik tombol generate, maka kita akan set need fetching itu menjadi true. Itulah alasan kenapa kita memberikan need fetching ini sebagai dependensi di use effect. Setelah use effect-nya dijalankan, sini saya akan kembalikan lagi need fetching-nya menjadi false. Saya berikan sini if need fetching-nya true, saya set need fetching menjadi false. Ingat ya, ini bagian dari lifecycle use effect, yaitu komponen did update. Dan setelah itu, saya berikan di sini return, yaitu set need fetching, karena akan digunakan di komponen. Jadi saya save, kemudian kembali lagi ke komponen quote. Sini saya tangkap, yaitu set need fetching. Saya hapus, saya berikan sini set need fetching, yaitu kita berikan nilainya true. Save. Saya coba ya, saya klik generate, maka kita akan fetching ulang. Saya klik lagi, oke. Kita telah berhasil membuat button generate-nya kembali berfungsi. Dan bisa teman-teman lihat ya di sini, di kode komponen quote kita. Sini untuk baris kodenya menjadi lebih sedikit ya. Jadi lebih rapi dan juga lebih mudah dibaca. Bagaimana? Mudah bukan dalam membuat custom hooks? Dan yang terakhir, kita akan menggunakan lagi custom hook kita di komponen list author, karena di komponen list author melakukan fetching data. Tapi kalau kita perhatikan,
di use effect-nya terdapat dependensi fetch. Nanti kita akan tambahkan optional parameter di custom hook kita. Nah, untuk itu kita akan hapus state author, state is loading. Kita biarkan state fetch-nya karena akan digunakan, dan kemudian pindahkan variabel URL di luar use effect. Berikutnya di bawah variabel data terdapat kondisional. Nah, di sini kita copy ya, dan kita gunakan di custom hook kita. Kita gunakan di bawah variabel data. Dan juga di sini kita berikan optional parameter yaitu fetch, mana nilai defaultnya 0. Dan untuk nama functionnya getQuote kita ganti, tekan Ctrl D, kita ganti menjadi get data. Kemudian ke atas untuk variabel datanya kita ganti juga supaya tidak ambigu dengan state data ini. Jadi kita ganti jadi JSON. Kemudian untuk set authors kita ganti Ctrl D jadi data. Dan di sini kita ganti data menjadi JSON. Kita ganti juga di sini JSON. Di sini kita ganti JSON. Kita ganti JSON. Nah, di sini kita akan tambahkan kondisional lagi. Kalau ada fetch, maka jalankan yang ini. Tapi kalau tidak, else. Kita langsung set datanya. Selanjutnya, kita tambahkan fetch sebagai dependensi di use effect. Setelah itu save ke list author. Kita hapus untuk use effect-nya. Ke atas, kita juga hapus bagian import use effect. Dan kita gunakan custom hook-nya, yaitu use fetch. Kita berikan URL dan juga fetch. Tinggal kita tangkap cons, yaitu data, is loading. Ini saya akan berikan alias untuk datanya, yaitu authors. Kalau sudah save, aplikasi kita masih tetap berjalan dengan baik. Kalau saya klik tombol load more, oke, masih tetap bisa get datanya. Saya refresh. Oke. Jadi begitu yang dapat saya sampaikan tentang custom hook. Semoga bermanfaat dan terima kasih.